Paulus College ta off na de top. Mi ke yama tur e muchanan ku a risibí awe nan Promé Santa Komunion masha pabien. Mayoria ta muchanan di Sint Paulus College pero nos tin muchanan di otro skol. Nos ta kontentu ku nos por a kompartí e Santu Sakrifisio di Misa aki huntu, pasobra asina Hesus ta bisa, Laga e muchanan bini serka mi. E muchanan ta bini di tur banda, di tur regio, i nan ta bini huntu pa nan komulgá e kurpa i sanger di Kristu. Mi kier a yama tur e katekistanan masha danki pa nan pasenshi, pa nan tempu dediká na nos alumnonan. Ku tur e amor ku nan ta hasi esaki tur siman, dia den, dia afó. Na Pastor Oscar, ku t'ei semper pa nos, no solamente durante e risibimentu òf konfirmashon, pero henter aña ku nos ta bini misa ku nos muchanan. Danki i un bia mas danki Pastor. Juffrouw Edwina, danki huntu ku tur bo katekistanan ku ta hasiendo un bon trabou. Awe boso a risibí kurpa di Kristu pa promé bia. Ami ta kòrda mi orashon ku ami a siña. E ta bisa, Bon biní dushi Hesus, keda den mi kurason. Anto esaki tur bia di nobo ku mi bai tuma kurpa di Kristu, mi ta bisa, pasobra mi ta yama Hesus bon biní i mi ta pidié keda biba ku mi. Mi ta deseá boso tur kos bon, pasa un dushi dia awe. Mañan ku Dios ke, ta un dia importante pasobra mañan ta kiko? Dia di nos papanan, sí, dia di tata, anto nos tatanan awe a bini misa huntu ku nan yu pa e yu risibí su promé Santa Komunion. Kòrda, papanan, ku mañan ku Dios ke, nos ke mira boso tur na misa huntu ku e yunan aki pa di dos dia konsekutivo nan risibí nan kurpa di sanger di Kristu i ku papa tambe tin un dia hopi bendishoná. Tur kos bon, pasa un dushi dia, gosa ku e muchanan i sigui disfrutá di nos selebrashon ku no a kaba ainda. Danki.